bawupress ngibonise kwasibaba sonke samathumba oba befundisi abakhoyo abefundisi bonke abakhoyo abashumayeli ale panel minayo naye wonke umuntu okhoyo awuthangana sikujongile umani maKristu emolweni masilifumane ilizwi endingazolishumayela ngoPress ngenxa yentoba imeko yam uyayazi amen eseyichaphazela ngoba ethe vuma intoba asizovumelana masilifumane ilizwi libhaliwe kule ncwadi yevangeli kaYohane isahluko 11:9 ulamqolo wama-28 kwamazwi abhalwapo athi emveni koko uYesu esazi ukuba zonke izinto zifezekile ukuze sifezeke isibalo wathi ndiqani osembawo mayisikelele bawutshawe bekumandi kuneve kupheleyo ndimamele nina bawumfundisi bendimane ukuthi ilinde wena ngoku umanyelwe yinene bawubhole lithi ivili iyajikeleza apha masivumelane oba uYesu unguThixo sivumelane oba uYesu ungumuntu kananjalo ngokupheleleyo amen xa ndiza kushiya kule ndawo mhlawumbi uzandibuza uba ndithetha ukuthini xa ndisitsho ndizokubuyela kule vesi bawuthangana ndihlale phantsi tokamthungatha apha ndithi uYesu unguThixo ngokupheleleyo ungumntu ngokupheleleyo ukwindawo endayifundiswa ngoba uthangana ethi wafunyana ekwimo enjengomntu wazithoba wada wasa ekufeni ukufa komqamlezo amen uThixo apho athe wamphakamisa khona wamnika igama elingaphezulu kwawo onke amagama igama elinguYesu Kristu vumani ke ngoko ndithi uYesu ungumntu ngokupheleleyo unguThixo ngokupheleleyo ndicela bawuPress sivumelane uba sizovumelana undilinde kwezi ndawo ezintathu uYesu unqanelwa amanzi okwesibini unqanelwa imiphefumlo yabantu abangaqondiyo okwesithathu bawutshawe unqanelwe umnweba wengubo awawusiyayo wathi uYesu ndinqanile ndinewari ke bawuPress ndime phambi kwenu kodwa masivumelane ukuqala bakuni
kwehla uyokuma pha okanye uphume ngomnyango ubuza kudibana umuntu ngamnyo lapha uyaxaka yaye siyahluka indlela wathi Yesu Amende ngcwele yabantu abadinga uThixo Sekunyathela igadi yakho Nkosi. wakunxana unxanelwa lento inxwelela Amen. uYesu unxaniwe uthe uPrasi xa thetha khangala wathi umubusuku bonke kodwa kwade kwaphuma ilanga uthi ebebethwa ngenjiniyeri kodwa apha emanxibeni akasophingo umfundisi amanxeba ophayo ngoku ngala ubethelelwa kwakhe emnqamlezweni nawo awasenamandla. Amen. Nto nje ayaqhothoza into ebonakalisa into yoba ngamanxeba amatsha. Amende ngcwele yabantu abadinga uThixo wathi Yesu ndinxaniwe. Lento yonxano iyingozi. Lento ilunxano ibangela into yoba abantu baphume esimilweni ngenxa yonxano. Oniwe namhlanje. Amende ngcwele yabantu abadinga uThixo. uMosisi ukhe wathi ephansi kwenyama yoRebhe waxakwa ngamaSirayeli ngenxa yonxano. Amende ngcwele yabantu bavuma ithandaza wathi uYesu nxaniwe. Akunxanwa amaSirayeli anombuzo uba yini na usikhuphe kusiphethe sizofela apha ngenxa yonxano sife nemfuyo yethu. Kwanyanzeleka uMosisi axhuphule uThixo ngoba abantu banxaniwe. Wathi uThixo kuMosisi thabatha intonga yakho uthabatha amadoda amakhulu uphuma apha ebantwini ubethe elityeni azaphuma amanzi asele amaSirayeli. uMosisi wenza njengoko uThixo amyaleleyo asele amaSirayeli ngoba mandiyeke le meko. uYesu apha phantsi komnqamlezo kwabantu abalapha bazindidi abantu balapha kukho abazokuhleka abonwabileyo le meko yenzekayo kodwa eyona nto bawuPresi ebendikhe nayikroba kwenye incwadi ithi le ncwadi le ntaba ayinayo nengca ngenxa yezizothe na. Uthi lo mbhali eyona nto yenzekayo kugcwele ivumba kule ntaba ngenxa yabantu abafele kule ntaba. Wathi uYesu ndinxaniwe. Abo bantu balapha phantsi kwentaba abanye bayahlekisa abanye banombuzo ngoba laa ntombi yomSamariya ilapha phantsi kwentaba. Babuza uyoba ayinguye nalo wayesithi uyakupha amanzi
ambombozela ebomini obungunaphakade aphina ngoku lo manzi. Khamende ngcwele yabona bavuma ukuthandaza kwathoba abaqondi manikhweleke. Uthi lombhali akuthi uYesu wasuka ababantu bamjonga kwathoba kushiyeka ababhali bomongameli. Ababantu babhalayo uyabhala lo mbhali yonke into eyenzeka apha emnqamlezweni, kodwa uYesu wasuka amehlo akhe wajongisa kule ndoda ibhalayo. Akasuka uYesu ekujongeni le ndoda, yathi le ndoda bawupresi yaphakamisa amehlo yajongana noYesu. Kanti ngalo lonke lo xesha kuchukumiseka isazela kuyo ngaphakathi. Khamende ngcwele yabantu abavuma ukuthandaza yathi yakumjonga uYesu yabona isikizi lendoba, izandla, inyawo, ephangweni akusaphi gazi elininzi, nto nje kumane uqhothoza ubheka phansi. Kanti le ndoda ibhalayo iyabona, yathi xa iwasusa amehlo kuYesu yajonga kwijoni laseRoma elalingapha komnqamlezo. Wabuza umbuzo umbhali kweli joni oba yeyanina lo mikhozo kwelo cala lakho. Yathi impendulo yeyegazi yeyamanzi. Wathi umntu obhalayo manihlanjululwe kwencala wancuma uYesu. Kanti apha phezu kwentaba kukhulu ingca. Khamende ngcwele yabantu abavuma ukuthandaza kwazansekela kulo lahletyelwa mawuthangana elithi kukho indula ehlaza engabiyelwanga apho uYesu bamlimaza khona. Awaya inguye onebango lokuvula amasango ukuze singenise. I'm thirsty. Manditsike ukwikulu endicinga into yoba uYesu lalilapha kuye endlebeni elalisithi elilithi inxaniwe inhliziyo yam, inxanele uThixo lowo ubizwa nazinzwa. Beka ithemba lakho ukuze uthuthuzeleke, ngoba eyona nto ibangela anqane uYesu ugqibile ukwenza umsebenzi ebewuzele esizanzelizweni. Uthi uBheki xa ncokola umfene uthi uYesu uwenzile umsebenzi wakhe wadibanisa umntu noThixo. Wabuya wathi uNkosi eyona nto ayenzileyo uYesu kukuvulela ibhada ubukumkani bamazulu. Wathi umama osuka apha wathi uYesu kwizinto zelilizwe wathatha unyana wamgathisa unina ukuze angafunyanwa ziingcwelerha zelilizwe. Uthi umbhali Khamende ngcwele yabantu abavuma ukuthandaza ngenxa yoko oba ewugqibile umsebenzi ebewuzele ezanzelizweni. uThixo ngokwakhe ekwisihlalo sakhe singcwele wabona uba unyanakhe ugqibile wasusa amehlo akhe kuye wajonga phezulu ngoba ubambe inyembezi
zovuka wathi unyana isiyakho kafika kabuye uThixo emjonga unyana wakhe uthi lombhali wathi uYesu xa waphakamisa amehlo ejonga phezulu uthi lombhali wathi ndinxanikwe bentemusi unxanelwe nomnweba wengubo yakhe sigqibile loo ndawo ngoku ihlale phasi uthe ubheki xethetha wathi abaphezu komnqamlezo kwakukho intaka eyayikhona intaka masivumelane bomfene nombhali bendimfunda uthi le ntaka ilapha phezu kwalebhodi ibhaliweyo kumkani wamajuda uthi lo mbhali yayintaka elihobe limhlophe elalilapha ngalo lonke ixesha uYesu ethetha limane uphaphazela libuye lihlale ileke ethetha uYesu liyaphaphazela libuye lihlale kodwa kuthi uYesu linxanikwe lasuke lihobe laphaphazela lajonga empumalanga lafika apho lajika phezu kwamasiko aluhlaza kwazaliseka ivesi ethi uyahamba ngumalosi wam nomsweli lutho wenza uba mandibuthe emahlweni aluhlaza undithundezela emanzini angawuphi uzalixela umawa ngoba utsho oba elahobe laphelela phi kodwa ikhona ihobe elilapha phezu kwetafula umvumele inyuki